El beso llegó como un trueno en la quietud de la noche huertana. Cuando el viento del rocío susurraba secretos entre las bugambillas del patio. Alba. La amiga de mi madre. Presionó sus labios contra los míos con una urgencia que me dejó sin aliento. Sus manos temblorosas enredándose en mi cabello como si temiera que yo me desvaneciera. Ana. No puedo seguir fingiendo. Murmuró contra mi boca. Y en ese instante, el mundo que conocía se hizo añicos, dejando solo el sabor salado de sus lágrimas y el eco de un deseo que nunca había nombrado. Huelva siempre ha sido un lugar de contrastes. Un rincón de Andalucía donde el mar besa la tierra con furia y ternura a partes iguales. Crecí en una casa modesta en el barrio de la Orden, con vistas al Odiel que serpentea como un río de plata bajo el sol implacable. Mi madre, Carmen, era una mujer de esas que parecen talladas en el mismo acantilado de Punta Umbría, fuerte, callada, con manos curtidas por años cosiendo redes para los pescadores y un corazón que latía al ritmo de las saetas en Semana Santa. Mi padre se había ido cuando yo tenía 10 años. Tragado por el mar en una tormenta que aún hace que mi madre se persigne al recordarla. Desde entonces, éramos solo nosotras dos. Un dúo inseparable en el que yo era la hija rebelde, soñando con escapar de las arenas doradas de la Costa de la Luz hacia las luces de Sevilla o Madrid. Alba entró en nuestras vidas como una brisa del levante, inesperada y cargada de promesas. Era la amiga de la universidad de mi madre, de aquellos años locos en la Facultad de Filosofía de Sevilla, cuando Franco aún respiraba y las mujeres como ella soñaban con libertades que el viento no podía llevarse. Alba había regresado a Huelva huyendo de un divorcio en Barcelona, con las maletas llenas de libros de Lorca y un gato callejero que bautizó como Federico. Mi madre, con esa generosidad andaluza que no pregunta, la invitó a quedarse en casa hasta que las cosas se calmaran. Es como una hermana para mí, dijo Carmen una noche mientras preparábamos el gazpacho en la cocina. El aroma a ajo y comino flotando como un bálsamo. Yo asentí. Pero ya entonces sentía algo extraño en el estómago. Un cosquilleo que no era hambre ni cansancio. Alba tenía 42 años. Pero su presencia llenaba la casa como si fuera una muchacha de 20. Alta, con esa melena negra que caía como las cascadas de Río Tinto en invierno. Y ojos verdes que parecían guardar los secretos del Guadalquivir. Hablaba con una cadencia sevillana suavizada por años en Cataluña, salpicando sus frases con versos de Machado o anécdotas de las ferias de abril. Al principio, la observaba desde la distancia, mientras ella y mi madre reían en el salón, recordando huelgas estudiantiles y besos robados en los jardines de María Luisa. Yo, Ana, 22 años recién cumplidos. Estudiaba Bellas Artes en la Universidad de Huelva, pintando lienzos que capturaban la rabia de las minas abandonadas y la melancolía de las marismas. Era una chica callada, con el cabello castaño revuelto y pecas que mi madre decía que eran besos del sol. Nunca había tenido novio serio, los chicos de la facultad me parecían torpes, como barcos varados en la playa de Mazagón. Pero con Alba era diferente. Sus miradas se demoraban un segundo de más cuando yo entraba en la cocina con el delantal manchado de óleo. Y su risa se volvía un poco más ronca cuando yo bromeaba sobre las procesiones de la Virgen de la Cinta. Los días se estiraban como las tardes de verano en Huelva, perezosas y cargadas de salitre. Alba se instaló en la habitación de invitados, la que daba al patio donde crecían los naranjos enanos que mi abuelo plantó antes de la guerra. Por las mañanas, la oía teclear en su viejo portátil, escribiendo artículos para una revista feminista de Madrid sobre la memoria histórica en Andalucía. Las mujeres como nosotras hemos sido borradas de los mapas, me dijo una vez, mientras pelábamos patatas para el salmorejo.
Sus dedos rozaron los míos. Y sentí un calor que subía por mi brazo como la marea alta en el punta del sebo. Me sonrojé, culpando al fuego de la cocina. Pero ella sonrió con esa curva en los labios que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Poco a poco, las conversaciones se volvieron íntimas. Una noche, después de que mi madre se durmiera con la tele encendida en un reportaje sobre los esteros de Doñana, Alba y yo nos quedamos en el balcón, fumando cigarrillos que ella había traído de contrabando de Barcelona. El aire olía a jazmín y a mar lejano. Y la luna colgaba sobre las chimeneas de la fábrica de fosfatos como un farol olvidado. Cuéntame de ti, Ana, dijo, exhalando el humo en una espiral que se perdía en la oscuridad. No de la chica que pinta y estudia. De la que late por dentro. Y yo hablé. De la soledad que me roía desde que mi padre se fue. De cómo el mar me aterrorizaba y atraía a partes iguales. De sueños en los que corría por las dunas de Matalascañas perseguida por sombras sin rostro. Ella escuchaba, con la cabeza inclinada. Y cuando terminé, su mano se posó en mi rodilla. Eres más fuerte de lo que crees. Pequeña onubense. Como el río que no se detiene ante nada. Esa noche, el beso no fue el primero. Pero sí el que lo cambió todo. Habíamos estado bailando flamenco en el salón. Impulsadas por una botella de manzanilla que mi madre guardaba para las fiestas. Alba me enseñaba los pasos del siguirilla. Su cuerpo cerca del mío. El roce de sus caderas contra las mías enviando chispas por mi espina dorsal. La música de Camarón de la isla llenaba el aire. Ronca y doliente. Y de pronto, sus labios estaban en los míos. Fue suave al principio. Un roce tentativo. Como el primer chapuzón en el Atlántico en junio. Pero luego se profundizó. Y yo respondí con una hambre que no sabía que tenía. Sus manos en mi cintura. Mi aliento entrecortado contra su cuello. Cuando nos separamos. Jadeantes. Ella susurró, perdóname. Ana. Esto no debería pasar. Pero en mis ojos. Solo había fuego. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas. Por el día. Fingíamos normalidad, desayunos con mi madre. Charlas sobre el mercado del Carmen. Paseos por el muelle de la río donde los barcos pesqueros descargaban su carga plateada. Pero por las noches. Cuando Carmen roncaba en su habitación. Alba y yo nos buscábamos en los rincones de la casa. Un beso robado en la despensa. Entre frascos de aceitunas y paquetes de arroz, sus dedos trazando patrones en mi espalda mientras veíamos documentales sobre Goya en la tele. Me sentía viva. Por primera vez. Como si el sol de Huelva hubiera penetrado hasta mis huesos. Alba me contaba sus secretos en susurros, su matrimonio fallido con un hombre que nunca la entendió. Sus amores fugaces con mujeres en las sombras de la transición. Cuando ser lesbiana era un pecado que se pagaba con el exilio o el silencio. He vivido escondiéndome. Ana. Pero contigo. Contigo quiero ser libre. Sin embargo, la culpa me carcomía. Mi madre. Esa mujer que lo había dado todo por mí. ¿Qué pensaría si supiera? Alba era su amiga. Su confidente de juventud. Cada vez que las veía reír juntas. Un nudo se formaba en mi garganta. Intenté alejarme. Una tarde en que llovía con esa furia torrencial que solo el otoño onubense conoce. Esto tiene que parar. Le dije en el patio. Bajo el toldo que goteaba como lágrimas. Ella me miró con esos ojos verdes nublados por la tormenta. Ana. No es solo deseo.
Es amor. Lo sé porque me aterra perderte. Y yo cedí. Una vez más. Porque en Huelva. El amor siempre ha sido como el mar, impredecible. Devorador. Imposible de resistir. Pero los secretos tienen alas. Y en una casa tan pequeña. No tardan en volar. Una mañana. Mientras Alba estaba en la ducha. Encontré su teléfono en la mesa de la cocina. Vibró con un mensaje. Y sin pensarlo, o quizás queriendo confirmarlo todo, lo abrí. Era de una mujer llamada Laura. Echo de menos tus besos. Cariño. ¿Cuándo vuelves a Barcelona? No soporto esta distancia. Mi mundo se tambaleó. ¿Quién era Laura? ¿Otro secreto? ¿Otra mentira? Confronté a Alba esa misma tarde. En la playa de Isla Cristina. Donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Dime la verdad. Grité. El viento azotando mi cabello. Ella palideció. Su rostro surcado por el dolor. Laura es. Era mi pareja. Pero se acabó hace meses. Te lo juro. Ana. Pero la duda ya había plantado su semilla. Y en el fondo. Sabía que las tormentas en Huelva no se calman con promesas. La duda se enredó en mí como las algas en las rocas de la costa. Pegajosa e inevitable. Pasé noches en vela. Mirando el techo agrietado de mi habitación mientras el Odiel murmuraba afuera. Llevando consigo los pecados de la ciudad. Alba intentaba acercarse. Con gestos pequeños, un café preparado a mi gusto. Con la leche fría que tanto me gustaba, una nota garabateada en un papel de fumar, confía en mí. Por favor. Pero cada caricia suya ahora me quemaba. Un recordatorio de la traición que imaginaba. ¿Y si todo había sido un juego para ella? Una aventura en las tierras de su juventud. Antes de volver a su vida en Barcelona. A esa Laura que aún le escribía poemas de amor. Mi madre notó el cambio. Por supuesto. Carmen tenía ese instinto de las madres andaluzas. Afilado como un cuchillo de cocina. Estás pálida. Hija. ¿Es el estudio? ¿O esa amiga tuya de la facultad? Me reí. Forzada. Culpando a los exámenes de historia del arte. Pero en realidad. Era Alba quien me consumía. La veía en cada esquina, en el mercado de la Merced. Comprando tomates maduros para la ensalada, en el paseo marítimo. Caminando sola al amanecer. Con el cabello revuelto por el poniente. Una tarde. Incapaz de contenerme. La seguí hasta el faro de Punta Umbría. Estaba sentada en las rocas. Mirando el horizonte donde el mar se fundía con el cielo. Un cuaderno en las manos donde garabateaba versos. Alba. Llamé. Mi voz rompiéndose como una ola contra el acantilado. Ella se volvió. Y en su rostro vi el mapa de sus propias batallas, ojeras profundas. Labios mordidos. Nos sentamos allí. Con el rugido del Atlántico como único testigo. Le exigí la verdad. Palabra por palabra. Como si pudiera exorcizar el veneno de la desconfianza. Alba habló despacio. Midiendo cada sílaba como si fueran perlas de un collar roto. Laura había sido su gran amor. Sí. Durante 8 años en Barcelona. Se conocieron en una manifestación por los derechos LGTBI en las Ramblas. Cuando el mundo aún se tambaleaba por la crisis del 2008. Pero Laura quería hijos. Una familia normal. ¿Y Alba? Alba solo quería escribir. Amar mujeres. Vivir sin cadenas.
La ruptura había sido un incendio, gritos en el piso de Gracia. Libros lanzados contra las paredes. Noches en vela llorando en bares de mala muerte. Vine a Huelva para sanar. Ana. Y te encontré a ti. No es un rebote. Es real. Pero tengo miedo. Tanto como tú. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Saladas como el mar a nuestros pies. Y por un momento. La odié por su vulnerabilidad. Por hacerme sentir tan expuesta. Regresamos a casa en silencio. El autobús traqueteando por la carretera polvorienta de la costa. Mi madre nos esperaba con la cena lista, potaje de garbanzos con espinacas. El plato de los días grises. Cenamos en la mesa de madera astillada. Bajo la luz amarillenta de la bombilla. Alba contaba anécdotas de su infancia en Sevilla. De cómo robaba mangos de los huertos del Guadalquivir. Y mi madre reía. Ajena al abismo que se abría bajo nosotras. Pero yo no podía comer, cada bocado era ceniza. Esa noche. Cuando Carmen se durmió. Alba entró en mi habitación. Déjame demostrarte. Susurró. Y sus besos fueron un bálsamo. Suaves y desesperados. Nos amamos en la oscuridad. No con la urgencia de antes. Sino con la ternura de quienes saben que el amanecer trae juicios. Sus manos trazaban mapas en mi piel. Y por un instante. Olvidé la duda. Pero al alba. Cuando ella se fue a su cama. El mensaje de Laura volvió a vibrar en mi mente. Un fantasma insistente. Los días se volvieron un laberinto de emociones. Empecé a evitar a Alba durante el día. Refugiándome en la facultad. Donde pintaba furiosamente, lienzos negros de tormentas en el estrecho. Figuras femeninas entrelazadas en abrazos que parecían luchas. Mis amigas. Esas chicas de Huelva con acentos cantantes y sueños de escapar a Ibiza. Notaron mi distracción. Estás enamorada. ¿Verdad? Cuéntanos. ¿Quién es el afortunado? Reí. Pero el secreto me ahogaba. Una de ellas. María. La que siempre llevaba pendientes de conchas del Cabo de Gata. Me acorraló en el bar de la uni. No es un chico. Te conozco. Ana. Negué con la cabeza. Pero ella insistió, sea quien sea. No dejes que te rompa. Sus palabras fueron proféticas. El conflicto estalló una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba las persianas como un amante celoso. Mi madre había salido a una reunión de la cofradía. Preparando la procesión de la Cuaresma. Alba y yo estábamos solas. Cocinando paella en la cocina. El arroz siseando en la paellera como un secreto a punto de hervir. Hablábamos de todo y de nada, de las Olimpiadas del 92 en Barcelona. De cómo Huelva había cambiado con las nuevas urbanizaciones en Nuevo Umbría. Pero la tensión crepitaba en el aire. Espesa como el humo del azafrán. Ana. ¿Todavía dudas? Preguntó ella. Removiendo el caldo con una cuchara de madera. No sé. Alba. ¿Y si Laura vuelve? ¿Y si esto es solo un paréntesis en tu vida? Mis palabras salieron afiladas. Y ella dejó caer la cuchara. Salpicando caldo caliente en la encimera. Maldita sea. Ana. ¿No ves que te amo? A ti. No aún recuerdo. Su voz se quebró. Y en ese momento. La puerta se abrió de golpe. Mi madre. Empapada por la lluvia. Nos miró con ojos desorbitados. Había olvidado las llaves. Dijo.
Pero en su rostro no había sorpresa por la tormenta, era el horror de vernos tan cerca. El aire cargado de palabras no dichas. ¿Qué está pasando aquí?, preguntó. Su voz un hilo tembloroso. Alba palideció. Yo me quedé helada. El silencio se extendió como la marea baja, dejando al descubierto las rocas afiladas de nuestra verdad. Carmen no gritó. No al principio. Se sentó en la silla de mimbre, el agua goteando de su chal, y nos miró alternadamente. Hablad, ordenó, con esa autoridad que solo las madres viudas poseen. Alba intentó explicarse, tartamudeando sobre su pasado, sobre cómo el amor no elige tiempos ni lugares. Yo, con el corazón en la garganta, confesé todo, los besos, las noches, el fuego que nos consumía. Mi madre escuchó, inmóvil. Y cuando terminamos, sus ojos se llenaron de lágrimas. Alba, tú, con mi hija, eres como mi hermana. Esto es un pecado contra todo lo que hemos sido. No usó palabras de odio. Pero su dolor era un cuchillo, la traición de una amiga. El miedo por mí en una Huelva conservadora donde las lenguas chismosas de los bares del Colombino aún juzgaban a las diferentes. Esa noche, la casa se convirtió en un campo de minas. Mi madre se encerró en su habitación. Y Alba recogió sus cosas en silencio, murmurando algo sobre un tren a Sevilla al amanecer. No me odies, Carmen, suplicó desde el pasillo. Pero mi madre solo cerró la puerta con un clic que resonó como un portazo al infierno. Yo me quedé en medio, rota, culpándome por haber encendido la mecha. Al día siguiente, Alba se fue, dejando una nota en mi mesilla: vuelve cuando estés lista. Te espero en el faro. Pero el vacío que dejó era un huracán. Y Huelva, mi Huelva de playas infinitas y atardeceres de fuego, se sentía como una prisión. Semanas pasaron en una niebla de rutina rota. Mi madre y yo apenas hablábamos, las comidas eran silencios interrumpidos por el tintineo de los cubiertos. Ella iba a misa más a menudo, rezando a la Virgen del Rocío por perdón y claridad. Yo pintaba con rabia lienzos que sangraban colores oscuros, representando a dos mujeres ahogándose en el mar de las marismas. La duda sobre Laura se convirtió en obsesión, busqué su nombre en redes. Encontré fotos de ellas juntas en la Sagrada Familia. Sonrientes. Inseparables. ¿Había mentido Alba? ¿O era solo el eco de un amor muerto? El conflicto interno me devoraba, amor por Alba. Culpa hacia mi madre. Rabia contra un mundo que nos obligaba a elegir. Entonces llegó la traición verdadera. No la que imaginaba, sino una peor. Una carta llegó por correo, dirigida a mi madre, con sello de Barcelona. La abrí yo, temblando, y leí las palabras de Laura: Carmen, tu amiga Alba me ha dejado por una chica en Huelva. Dice que es amor verdadero, pero sé que miente. Ayúdame a recuperarla. Mi mundo se derrumbó de nuevo. Alba no había roto con Laura por mí, Laura aún la reclamaba. Confronté a mi madre esa noche, en la cocina donde todo había empezado. Ella nos mintió a las dos. Grité, agitando la carta como una bandera de rendición. Carmen leyó. Y por primera vez, vi odio en sus ojos, no hacia mí, sino hacia Alba. Vete de esta casa si quieres, Ana. Pero no la perdones.
Mujeres como ella destruyen familias. El alto trámite llegó sin aviso. Como las riadas del Odiel en invierno. Conduje hasta Punta Umbría esa misma noche. La carta arrugada en el bolsillo. El viento aullando promesas de tormenta. Alba estaba en el faro. Como había dicho. Sentada en las escaleras de piedra. Mirando las luces parpadeantes del mar. Traicionera. Le espeté. Lanzándole la carta a los pies. Ella la leyó. Y su rostro se descompuso. Ana. Espera. Laura no entiende. Yo terminé con ella antes de besarte. Esto es su venganza. Su forma de herirme porque no la quise de vuelta. Pero las palabras sonaban huecas. Y la rabia me cegó. Has jugado con nosotras. Con mi madre. Conmigo. ¿Por qué? Alba. ¿Por lástima? ¿Por aventura en esta aldea sureña? Golpeé el aire con los puños. Lágrimas mezclándose con la lluvia que empezaba a caer. Ella se levantó. Intentando abrazarme. Pero yo la empujé. No me toques. Has destruido todo. En ese momento. El faro iluminó su rostro. Revelando no solo dolor. Sino un secreto más profundo, un hematoma viejo en el brazo. Huella de una discusión con Laura que nunca mencionó. No es lo que piensas. Sollozó. Laura es posesiva. Violenta en su amor. Por eso huí. Por eso te amo, porque tú eres luz. Ana. No oscuridad. Pero el daño estaba hecho. Me fui corriendo bajo la tormenta. El mar rugiendo su aprobación a mi furia. Dejando a Alba sola con sus fantasmas. Los días siguientes fueron un purgatorio de silencio y arrepentimiento. Huelva se cerraba sobre mí como las redes de los atuneros. Asfixiante y familiar. Mi madre. Con su estoicismo andaluz. Intentó reconstruir el puente entre nosotras, cenas con vino de Lepe. Paseos por el Parque de las Ciencias donde hablábamos de todo menos de Alba. El amor verdadero no miente. Hija. Me dijo una tarde. Mientras regábamos los geranios del balcón. Pero el perdón. Eso es lo que nos hace humanas. Sus palabras me dolían. Porque en el fondo. Anhelaba creerle. Laura había sido un espejismo de traición. Pero el verdadero veneno era mi propia duda. Esa semilla de inseguridad que Alba había regado sin querer. Empecé a soñar con ella, sueños vívidos donde corríamos por las playas del Rompido. Nuestras manos entrelazadas. El sol besando nuestra piel. Despertaba con el corazón acelerado. El nombre de Alba en los labios como una oración. Mis pinturas cambiaron, ahora eran retratos suaves. De ojos verdes y sonrisas tentadoras. Capturando la esencia de una mujer que había irrumpido en mi vida como una saeta en el corazón de una procesión. La facultad se convirtió en refugio, clases sobre Velázquez y su uso de la luz en las meninas. Donde veía paralelismos con mi propia historia, mujeres ocultas en los fondos. Esperando ser vistas. Una semana después. El destino intervino con su ironía cruel. Mi madre sufrió un mareo en el mercado. Un aviso de la hipertensión que siempre había ignorado. La llevaron al Hospital Virgen del Rocío, no el de Sevilla. Sino el nuestro. El de Huelva. Con sus pasillos que huelen a desinfectante y esperanza salada. Yo corrí a su lado. El miedo apretándome el pecho como una garra. Estoy bien. Hija. Murmuró desde la cama. Pálida pero sonriente. Solo necesito descanso. Pero en esa vulnerabilidad.
Vi el costo de nuestro secreto, las noches de insomnio. Las lágrimas contenidas. Llamé a Alba esa misma noche, rompiendo mi voto de silencio. Ven. Por favor. Por ella. Su voz al teléfono fue un bálsamo roto. Voy en el primer tren. Alba llegó al amanecer, con el cabello revuelto y los ojos hinchados de quien no ha dormido. Entró en la habitación de mi madre con la humildad de una penitente en la romería del Rocío. Un ramo de claveles rojos en las manos, el color del perdón en Andalucía. Carmen la miró. Y por un instante, el aire se cargó de electricidad. Alba, dijo. Su voz un susurro. No sé si puedo. Alba se arrodilló junto a la cama. Lágrimas cayendo libres. Carmen. Hermana mía. Te he fallado. Pero amo a tu hija con un fuego que no puedo apagar. Déjame arreglarlo. Por favor. Mi madre extendió una mano temblorosa, tocando la mejilla de Alba. El amor no es fácil en esta tierra nuestra. Pero el odio. El odio nos ahoga como el fango de las marismas. Fue un perdón frágil, tejido con hilos de memoria compartida, aquellas noches en Sevilla soñando revoluciones. Juramentos de amistad eterna. Salimos juntas del hospital esa tarde. Mi madre en una silla de ruedas que empujaba yo. Alba caminando a nuestro lado como una guardiana silenciosa. El sol de Huelva nos bañó con su misericordia dorada. Y por primera vez en semanas, respiré sin peso. Pero el camino de vuelta no fue fácil. En casa, nos sentamos en el patio, bajo la pérgola de vid que mi abuelo construyó. Hablamos durante horas, de secretos enterrados, de amores prohibidos en la España de posguerra, de cómo el miedo nos había moldeado a todas. Mi madre confesó su propio pasado, un romance fugaz con una maestra en los años 70. Silenciado por la vergüenza de la época. Pensé que eras la única, Ana. Pero el amor de mujeres es un río subterráneo, fuerte y eterno. Alba lloró, pidiendo perdón por Laura, por no haber sido clara desde el principio. Era mi cadena. Carmen. Ana me liberó. El alto trámite de nuestra reconciliación llegó no en un beso apasionado, sino en una decisión compartida. Alba se quedó. Pero no como amante secreta, sino como parte de nuestra familia improvisada. Vendió su piso en Barcelona. Consiguió un puesto en la Biblioteca Municipal de Huelva, organizando talleres sobre literatura lésbica en la era de la dictadura. Yo terminé mi tesis sobre el simbolismo femenino en el arte andaluz, dedicándosela a las mujeres que se atreven a brillar. Mi madre, recuperada, se unió a un grupo de apoyo LGTBI en la parroquia, transformando su fe en un puente en lugar de una muralla. Sin embargo, no todo fue idílico. Hubo noches en que la duda regresaba. Susurros de qué pasará cuando Laura llame de nuevo. O cuando vecinos chismosos lanzaban miradas en el supermercado de El Punto, juzgándonos con sonrisas falsas. Alba y yo discutíamos, a veces con la pasión de un duelo flamenco. ¿Por qué no me lo dijiste todo al principio?, le reprochaba yo. Y ella respondía, porque el amor verdadero se construye con tiempo, no con confesiones perfectas. Pero cada conflicto nos unía más, como las raíces de los olivos en las colinas de Aracena, entrelazadas contra el viento. Un año después, en la playa de Mazagón al atardecer, ese mismo lugar donde todo había empezado con un beso robado, nos prometimos eternidad. No con anillos, sino con conchas del Atlántico.
grabadas con nuestros nombres en la arena húmeda. Mi madre estaba allí, sonriendo con lágrimas en los ojos. Un picnic de jamón ibérico y vino tinto extendido sobre una manta. Sois mi orgullo. Mis niñas, dijo, alzando su copa al sol poniente. Alba me tomó la mano, sus ojos verdes reflejando el mar. Ana, en esta tierra de luces y sombras, tú eres mi faro. Y yo, por fin, creí. Huelva siguió su curso, procesiones ruidosas, ferias con farolillos y sevillanas bailadas hasta el alba. El mar eterno lamiendo sus secretos. Aprendí que el amor lésbico no es un escándalo, sino una canción profunda. Como el cante hondo que nace del duende. Hubo traiciones. Sí. Y malentendidos que dolieron como sal en la herida. Pero al final, elegimos el perdón. La verdad. La familia que construimos con manos temblorosas y corazones valientes. Porque en Andalucía, donde el sol quema y el mar cura, el amor siempre encuentra su camino de vuelta a casa.